Hello, Mising régam kumrígsudung ngok Jumi Doley YouTube channel sopé. So ngo siyum nolukolopé ako ngok jimgínam video ko léngkanto émna médung. Ngokké siyum létík program dung. Nolu kala dutoka ngo létík program kapé. Hello guys, supak ngolukké program start yépé, nolu kala duto. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free. So guys, aipé ngada. aipé kosto kang, ngo sin first time pé létík program ikídung. Édém pila aipé kosto kang, nolu kapé katoji comment bilang, like bilang, share bilang, odokké ngok channel sém subscribe bilang, odokké lékon video ngolu ríksulangkupé. Bye bye.